Ma patohwan wilian kitail de oh patohwan kitail kis, kesempwal en kaudok wet ong kitail. Mwohn ei patohwan doula, I wauneki lapalap nan tiahk koaros, lapalap nan government koaros, oh lapalap kan nan mwomwohdiso, sounkaweid Moses, chairman en mwahnakapw Moses, senior pastor kan, lapalap koaros nan mwomwohdiso, kitail koaros. Rahnwet, kitail pil pwurehng tuhpene nan mwoahl wet, wahnpoaron sounpadahk, wahnpoaron padapadahk. Kitail koaros, kitail kin tuhtuhpene nan ansou tohto nan pahr koaros. Kerenieng Krismas, kerenieng pahr kapw, pahr mering, oh kerenieng pahr kapw. Kitail ketpene, oh kitail en wia mwekid riau. Keieu, kitail en kasapahl kalahngan ni duwen eh sansal nan wadawad ong Kauno, pwehki sapwellime kalahngan nan pahr me pahn nekier, oh kitail en pil peki sapwellime sawas ong kitail. Kitail, sapwellimen kokohp laud nan mwomwohdiso kan ong pahr kohkohdo, de pahr kohkohdo. E uhdahn keieu kesempwal ong kitail, ih me pil kahrehda soangen kaudok kesempwal. Pwehki kitail uhdahn anahne nan duwen kitail oh Kauno Koht en mwahu ansou koaros. Kitail mwahngih me ong Koht mwein sohte apwal pwehki e koasoanehdier kupwure. A kitail aramas me kin apwal, oh kitail kin anahne kadakadamanki kitail duwen kesempwal en roson ehu ong Koht. Pwuhk Sarawi mahsanih me sohte mehkot nanleng oh sampah me pahn irehdi limpoak en Koht ong emenemen kitail. Sohte mehkot nanleng oh sampah. Limpoak en unsek, Kauno poakohng kitail unsek. Rom 5:6 mahsanih me Krais kamakamkihla kitail aramas suwed. Ia duwe? I pahn uhwong ahpw ih me e tohnpadehkihla ah mour, doarehla, ei suwedo. I kin kataman, iei duwen Koht eh lengileng sampah, ketikihdo sapwellime Ieros. Mwahngih dahme Ieroso wia. Koht poakohng kitail aramas. Krais mahsanihong kitail ih ahl ong nanleng. E koasoanehdier mehkoaros ong kitail pwehki e poakohng kitail. Ansou me Koht kapikada aramas, e mahsanih kitail, pwehki Koht Sahm, Koht Nah, Koht Ngehn Sarawi, kitail wiahla aramas rasehng kitail. Ia wehwehn met? Kitail wadek nan Sohn 1, kawehwehda dahkot Koht. Koht iei limpoak. Mahseno nan mwoatohla, kitail wiahda aramas rasehng kitail. Me wehwehki aramas me tepin wiawihda, tungoal en kitail ahneki limpoak duwehte Kauno Koht. Kitail mwahngih dahme wiawi nan mwoatohla. Sapeik, dahme wiawi ong Adam keieu. Eri, limpoak me Koht sapwellimaniki, e sohte kin wikila duwen kitail wadek nan Pwuhk Sarawi. Ih me kahrehda nin ansou me dihpo wiawi, pein ih mahsanih mahsen me mwomwohdiso kan kin kahdaneki keieu en proto-evangelium. tepin mahsen pakair duwen komour ong ira me ale kalokolok en mehla. Senesis 3:15. Ehu rahn, Koht mahsanihong serpento, wahn lihen pahn tiakda mwohn. Kitail mwahngih dahme wiawi mwurin mwo, kohkohdo, kohkohdo. Kokohp kan. Sansal kan kitail wadek nan Pwuhk Sarawi. Ohl en ansou me wahn liho ipwidiong sampah. Ketikihdo sang wasa mwakelekel. Ahl kohl, sohte rahn, sohte pwong, sohte nsensuwed. Wasa mwahu unsek ong sampah, pwehki limpoak. Ipwidiong nan dohng wasahn me mahn pwokin pwoato. Ipwidiong nan dohng me mahn. Mark, mwahu Mark, kasalehda keieu mwahu duwen Sises e wia lidu men ni ah, oh kasansalong kitail sapwellime tohtohn. Iei duwen doadoahk, pwehki iei me kasalehiong kitail lidu. Ong pwehki kitail en kak mwahula oh duwehla. Sises eri kekeirda, pilada oaralap 12, me ih iang ih, ale kasukuhl sang ih, sang ni sapwellime mahsen, sapwellime wiewia, dahme pwehki dahme ketido me sampah en doarehla kitail me sohsohkihsang Adam kei wahn sapeik. Nan kaudok wet, tepel ehu kaunopada ong kitail, ras sarawi, pwehn katamankihong kitail dahme Sises mahsanihong sapwellime wahnpoaron ko nan parapol. Dahme mahsanih, kumwail wia met ong ni kataman pehi. Pali riau sansal nan mahsen. Keieun pali, Koht. Koht ketikihda koasoandi ehu me kitail en wia met, oh kitail en tamataman ih. Iei sapwellimen Koht pali. A ia pali en kitail aramas? Sises mwahngih me kitail aramas kin kalap manokehla. Kitail kin manokehla. Oh ih me kahrehda e mahsanih, kumwail wia met ong ni kataman pehi, pwe kitail en dehr manokehla me ihte ahl ong nanleng iei Sises. Iei ih me poahsoanehda tepel wet. Kitail mwahngih dahme wiawi nan parapol. Sises kaunopada oh eri oh sapwellime wahnpoaron kan tuhpene nan pereo. Ni duwen arail kin wia ansou kan kohkohdo lel ansou, re wia kamadipw en Passover me mehn Suhs ko kin wia. Dahme audehda tepelo, uduken singpuhl, wain de pilen wahntuhke, pilawa, oh tehntuhke me katik. Mehn Suhs ko kin wia pwe ren katakataman duwen komour me Koht ketikihong irail sang nan kahnaudo en nan Isip. Eri mwurin arail wiahier duwen ei sansal nan Madiu, kamadipw en mehn Suhs ko, Sises eri tepkihda kamadipw me kitail kahdaneki kamadipw en Kauno, me kitail pahn ehukihong me rahnwet, kitail en dehr manokehla ih. Eri e doadoahngki dipwisou ko me mi ni pohn tepelo, ahpw ekeite. E doadoahngkihte pilawa oh waino. E sohte doadoahngki Tehn duwe katiko oh uduken sukuhl. Ahpw ni ah doadoahngki dipwisou riau wet, wehwehki me wekila. Sohte duwehte dahme mehn Suhs ko kin wiewia pwopwoud. Pilawa, dahme mahsanih, iei uduke me ohlahng pwehki kumwail. Waino, nta me kapwilipwildier, pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih ihte me pahn kak doarehla dipatail, ih ma nta pahn tepda. Kitail mwahngih nan kadehde peren duwen lokolok me e wia pwehki limpoak. Pilawa, nan Aiseia 53, nan wadek wasa kei me ma kapwurehla. Sohte wahu de lingan mie reh. Sohte mehkot mwahu ni paliwere. Likamwete sohte mwahn ih mehkot. Ahpw atail lokolok me e lokolongki, atail medek me e tohtokihla, dipatail me e lipwalipwkihda, atail wiewia suwed kan me e wowokihki. Aiseia 52 mahsanih, aramas tohto ie inenen pwuriamweikihla, pwe mwomwe inenen suwed sang mwomwen aramas. Likamwete kaidehn aramas men ih. Iei duwen lokolok me e ale pwehki e sapwellimaniki limpoak, pwehki e kupwurki kitail en dehr manokehla ahl. Duwen ei patohwan ni kapwan, Ipru 9:22 mahsanih, sohte lapwepen dihp kin mie ma nta sohte pahn tepda. Kitail tepda, kitail ehukipene mahsen me Krais koasoanehdiong kitail, pwehn sewese kitail nan atail anahne en mwahu nanpwungen kitail oh Kauno Koht. Kitail mwahngih dahme pahn wiawi. Wahnpoaron pahn mahsanih nan ansou me kitail ehukipene audepen tepel wet, emenemen en kasawiada pein ih. Dene mie kamadipw sarawi wiawi nan wehin Scotland, nan ehu mwomwohdiso me wahnpoarono wia kamadipw sarawio, re tehkada nimen mwohndi nan tehnpas sarawio, ansou me pilawa wisik, oh ansou waino e pil itik. Eri mwurin kamadipwo, mwurin koaros, koaros alehier, wahnpoarono ketilahda patohla rehn liho oh idek dahme ke sohte ale. Pasapeng liho, pwehki I dipan. Wahnpoarono, ih me tepel wet ong kitail koaros me dipan. Ahpw kapakaper, iei, tepel wet ong ale. Emenemen en kasawiada pein ih oh ale, kitail en dehr manokehla ih me poakohng kitail oh ketido pwehn lokolok oh pwainda kitail, ihte ahl pwain kitail dahsang sohte me kitail alehsang pahpa me Koht kapikada nan mwetuwel en Ihda. Ia duwen ma sampah manokehla Sises? Oh ia duwen ma duwen ah kamakamala de kohla pahn salongala? Ia duwen ma soahng kan sohte me pahn kesempwal? E sansal dahme pahn, I wehwehki men koaros pahn koapworopwor sohte pahn mie. Sohte pahn mie koapworopwor nan sampah, oh dihp pahn mie wasa koaros. Sohte emen pahn song en wia uwen e kak pwe en mwahu. Inenen kesempwal tepel ong kitail wia met pwehn katamankin. Sohn 6:75 mahsanih, Ngehi me pilawa en komour. Ngehi me pilawa en komour. Kitail kin sakan pilawa, oh kitail, paliwaratail kan kin medek. Pilawa me Sises mahmahsanih, pilawa me pahn kaidehn kitail pahn mourkihla nan pwihn me tikitik, mahmahsanih pilawa me pahn komour kitailla nan atail mour, mwurin mour wet. Ngehi me pilawa en komour. Mie ehu oaralap me mahsanih, ni omw pilada dahme komw pahn wia, tamataman nanleng. Oaralap wet kohsang koasoi nan Pwuhk Sarawi nanpwungen Apraam oh nah pwutak de nein rie pwutak Lot. Ansou me Apraam tapihada pwe neitail aramas kan dehr akamai oh mahnkahkita, ke pahn ale apali, a ngehi apali sahpw. Eri pilada wasa me, Lot pilada wasa me Sodom oh Komora mie, ih wasa me uhdahn mwahu, mwahu mwotomwot. Eri sansal dahme wiawihong ih ni imwio. Kesempwal karasaras wet ong kitail mehn Koht. Ansou koaros me kitail pilada dahme kitail pahn wia, a kitail en dehr manokehla kesempwal en tamataman nanleng. Eri ih met ekis ei sawas, ei patohwan sansalda rahnwet. Kitail me pokon nan mwuhr wet, oh ni kitail tohtohto, atail pwukoa kan me lap, a mehlel ong kolokol mahsen, kumwail wia met ong ni kataman. Pwe sapwellime tohnmeteo, meirong, me wia pwehki limpoak, pwehki kitail, en dehr ohla mwahl, oh kaidehn en dehr ohla mwahl, a inenen kesempwal ong ei mour.